Малалла пурӑнма хавхалантаракан кухня. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ, Шупашкарта пурӑнакан Анна Савенко паян ҫимӗҫ пӗҫермелли, апатланмалли ҫӗнӗ вырӑнпа киленет. 30 ҫул юсав пулман вырӑна Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти пайташӗсем пулӑшнипе ҫӗнетнӗ. Здравствуйте, здравствуйте, миленькая, здравствуйте. Здравствуйте, очень вам рада. 98 ҫулпа пыракан кинемей хӑнасене яланах хапӑл. Кӗнекере вуласа е телевизорпа курса техӗмлӗ те тутлӑ апат пӗҫерме юратаканскерӗн халӗ кӑмӑлӗ тата та ҫӗкленӳллӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей пайташӗ Размик Мамиканян пулӑшнипе Анна Савенко хваттерӗнче ҫӗнӗ кухня вырнаҫтарнӑ. Очень симпатично, очень беленько все, так нежненько. Ой, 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 товарищи дорогие. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче парти пайташӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ патӗнче хӑнара пулсан ҫапла шухӑшлаҫҫӗ. Икӗ уйӑхра ҫӗнӗ кухня хатӗр те. Паллах, ҫӗнӗ сентре, шкап вырнаҫтарассине пӗлсен Анна Ивановна хӗрӗ кунта тӳрех тӗп юсав ирттерме палӑртать. Очень здорово, что Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партипе хамӑртан аслисене, Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хутшӑннисене, хӑйӗн пурнӑҫӗпе паянхи ӑрӑва тӗслӗх кӑтартакансене пулӑшма пултарни питӗ лайӑх. Пирӗн, депутатсен, ватӑсене саккун ҫырса ҫеҫ мар, кил-тӗрӗшре те пулӑшма тӑрӑшмалла. Ҫӗнӗ тӗпелте ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ рецептсемпе ӗҫме-ҫиме хатӗрлес ӗмӗтпе пурӑнать халӗ Анна Ивановна. Тӗрӗс апатланмалла, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелле, сывлӑхшӑн яваплӑ пулмалла, тет кинемей. Яваплӑхӗ вара унӑн вӑрҫӑ ҫулӗсенченех упранса пырать. Анна Савенко вӑрттӑн ҫыхӑнупа тивӗҫтернӗ. Скандинави мелӗпе кунсерен сахалтан та 8000 утӑм туса килсен ҫӗнӗ кухньӑра пӗҫернӗ апат тата та тутлӑрах пулассине калать кинемей. Киле пырса кӗтӗм те хам мӗн курнине ӗненес те килмест. Нивушлӗ ҫакӑ манӑн кухня? Халь манӑн вилес те килмест, малалла пурӑнатӑп-ха.